mkazi mmodzi akumapezeka zonena kuti ali ndi amuna ochuluka kwambiri, ena mpaka na kumafika tu 10 amuna 10, osangoti amuna amene mwina make ndi zibwezi chabe zoti amangocheza komatu mpaka na kumagona ndi amuna amenewa 10 yonso mwina tachepetsa kumaonanso mamuna mmodzi mwa amuna 10 amenewo akagonanso ndi akazi 20. akazitu kumachita udabwa zoti amene izikukhala bwanji. Onsewo akuti tu zibwezi maubwezi, enawo alikale mbanja, enawo akukonzekera banja. Tupanga tageti kwambiri anthu amene akukonzekera banja, nkhani zokhuzana ndi maubwezi. Tabweranso tu pano kuti tikambe nkhani zimene zikambidwa koma anthu timasankha osazikamba, ndipo tupaja mu programu yathu imeneyi pamene tikufuna tibwezeretse chikhalidwe tikumacheza ndi Rasi Solomon. Talandire Rasi Solomon. Takulandirani. Ziko mabwana wanga. Mwaswera bwanji. Taswera bwanji. Aife taswera. Nthawi ina iliyonse tu amayambitsa moni amakhala Solomon. Nani mamudikira kuti ayambitsa lero kapena sitiwala. Sumayiwala. Choyambirira ndi moni kaye. After that kumabwera no zokambirana zina ndi zina. Kungoponya moni ndati sana kuti umuntu watayika. Umuntu watayika. Chikhalidwe tachitaya. Akuti mukamaka mwazinthuze muziyamba inuyo ndi example yabwino. Chabwino Rasi Solomon, ngani yomwe tikufuna tikambirane lero ndi nkhani yokhuzana ndi maubwezi. Zibwezi pakati pa amuna komanso akazi. Inu mukuona bwanji zibwezi zikuyenda bwino nkhani yokhuzana ndi maubwezi masiku anowa? Choyambirira monga mudzi wa Malawi kuti ndine Rasi Solomon ndimakonda kwambiri kuzukuta zazikhalidwe kodi milaga mukuyenda bwanji. Ngati amene mundionera amene mumandiona nthawi zonse pepani musandide komano tikufuna tingophunzisabe chikhalidwe ngati mmene timaonera pa nthawi imeneyi. Kodi ndera anthu ena akakhoza kudani? Anthu ena akhoza kutida kupotengera kuti nanga simwina zinthu zimene tikumakambiranazi ndi zimene iwo amachita. Mwina mwatetsera business. Mwatetsera business yawo iwo amakonda mwina akamapanga mwina zazibwezi zicha kwambiri zimakhala kuti zinthu zawo kuzikuyenda. Mwina akama dressa mosayenera muja mwina amakhala kuti akuyitanira malonda. Amakapanga withdraw. Lero pepani ndikupepesa kwa Malawi komabe tikufuna tingobwezeresa ngati chikhalidwe chabwino ngati tikufuna tipange Malawi wabwino. Tikakamba nkhani zazibwezi ndizoona ndithu tikumaona nyamata mmodzi akumakhala mwina ndasikana mwina 5 6 10 koma onsewo akapita kwa uyu amamulonjeza kuti apanga naye banja. Kupitanso kwa wina ayuso akumulonjeza chimodzimodzi apanga naye banja. Osaziwika weniweni tikumaonanso ena pena mwina kuli ukwati tiyeni ukwati uja kungotengana mungoona 2 3 days wiki imodzi banja lichalatani lataso anthu oti aononga zinthu. Ndi zinthu zake pena pake zikumasamwitsa kuti kuti asandusa business kapena zimene akupangazi ndi zinthu zoti zikhoza kuatengera nkukhala naye munthu uja antiro moyo wawo wonse kapena maplani awo ndi otani. Ngati mwabwera kuti tikambirane nkhani imene ndili wolandiridwa ingomese ndayilandira kwambiri ndi manja awiri kuti tizikude tione kuti kodi chikuchititsa ndi chani. Tikana kuti zibwezi muli palivuto mbali ya zibwezi. Muzimene maubwezi amene aziyendera ndi mmene akuyendera pano tikana kuti palivuto lina lake. Mavuto ndi ambiri komano tikatengera kugawula ngati tikati chibwezi kapena kuti ubwezi. Ndekuti iweyo pali amene ukayenda muja umakhala mutu mukulingalira kuti koma ineyo ndapeza kakuti kacha ndi umakhala nako. Rastafari kachulidwe Mrs. Solomon ndikuti moyo wange ndikhoza kusangalala kwambiri. Ndikuti umakhala kuti iweyo walingalira ndithu zochoka pasi pa mtima osati zinthu zoti ungazipange kwa mawiki awiri kapena mwezi umodzi nkukhala kuti wasanga bwezi lako uzakhala nalo mu nthawi yayitali koma chimakhala kuti wachikhazikisa kuti ndifuna ndipange banja. Mwina ndiyambire bwanji ponena kuti no ubwezi ndi chani? Ndi mmene mukena mukudziwira. Ubwezi ndi mgwirizano umene ulipo pa mamuna ndi mkazi amene akufuna akhalirane limodzi ngati banja. Ndi umayamba kaye kukambirana mwina kwa awiri kolo makolo asanadziwe. Ndikuti mukakambirana kwa anthu awiri ndi msikana uja kapena kuti mkazi uja
mukagwirizana zochita ndi pamene pamasonyeza kuti anthu awawa pali mgwirizano wina wake umene umayitanidwa kuti ndi ubwezi kapena kuti ndi chibwezi. Ndiye mukunena kuti no ndi nkhani yokonzekera banja? Ndi nkhani yokonzekera banja ndithu. Sindingadziwe zoti kodi ubwezi wa masiku ano fana ngasi ubweziwo pali magawo awiri. Pali ubwezi wongocheza ngati chifrendi chabe ngati mmene tilili inuyo ndi ineyo. Ndi ubwezi. Koma ubwezi tikukamba pano ndi wa mamuna ndi mkazi. Manifesta pamene popo. Ndinanena kale kunena kuti tikufuna tikambe za ubwezi wamamuna ndi mkazi amene akukonzekera banja. Chabwino. Ndiye ubwezi umene ndikufotokoza pano pa ndi wa mamuna ndi mkazi. Kuti zimatengera inuyo kuti kodi pa ubwezi wanu mumagwirizana nanu kapena kuti pa nthawi imene mumaganiza zoti koma uyu mmene ndikumuonera kapena mkazi yonso akakuona iwe nkumati koma mamuna uyuyu ine ndikhoza kukhala naye pa banja kapena ndikhoza kukhala naye pa ubwezi. Fasi uziwa mukhoza mwina kungofutsirana ubwezi chabe kuti muzingosewera komano munthu woti muzakhale naye ngati banja mwina mumaganizira wina komano zimazapezeka kuti mwina yangochitika mwa mistake mwina mwapasana mimba makolo amangokutengani kokakutulani kwa bwezi lanu kuja. Ndi sindingadziwe zoti kodi pa nthawi imene umakhala ukufusira kuti ili ndi bwezi langa mumayika pati yoti bwezi ili longocheza nalo mu nthawi imeneyi kapena ndi bwezi loti mukhoza kuzakhala nayo moyo wanu wonse. Tilitu ndi vuto lonena kuti palitu nkhani imeneyo bwezi ili ndiloti no basi ndikacheza nalo ndipatse kandalama ndikagulire chakuti bwezi ilinso ndiloti lindithandise chakuti koma bwezi lakuti ndimene ndizakwatirani nalo. Ndiye ndikunena kuti kodi ubwezi ukuyenera kukhala otani? Tikati ubwezi ndi chani? Ndiye kuti anthu otero kapena kuti asikana ambiri amene achuluka masiku ano tanthauzo la ubwezi samalidziwa. Chifukwa chake tanena kuti tiyambire pamenepa kuti ubwezi ndi chani. Tanthauzo la ubwezi samalidziwa chifukwa choti iwo aja amakhala ndi munthu wina ozakhala naye pa banja koma ali ndi munthu wina wowagulira mayunisi, ali ndi munthu wina owapasa ndalama, ali ndi munthu wina amene amawagulira mwina zovala, ali ndi munthu wina amene amatha akakumana kumacheza naye kumasangana naye mmoyo wawo olo atakhala kuti sana wapase china chilichonse. Ndiye ndikufuna kunena kuti ubwezi pamenepa tikati cholinga chake chenicheni ndi chani. Koma ineyo mmene ndimadziwira ngati tikatengera gawo la ubwezi olo kumene tikuchokera kalekale tikati ubwezi ndi munthu amene ali wachikondi wako iweyo amene wankhazikisa kuti ineyo mkazi wanga ndi uyu, ndipo mamuna uja ni mkazi uja wakhazikisa kuti ineyo amuna anga ndi awa mpaka na tikamangisa ukwati oyera nkukhala ndi ana ngati banja amene amakhalira makolo athu amene atibereka. Tikati ubwezi ndi umenewo osati uyu ndi bwezi langa amandithandiza mayunits. Ayi, zimenezo zikuchitika masiku ano potengera kuti nanga si namva kwena ake ananena zoti auti za China sizilimba. Ndiye kuti maubwezi amasiku ano amene achuluka ndi a China si a Japan. Ine ndimafuna ndizifunse kuti amene wakuonera kuti uyu azindigulira mayunits uyu ndi andigulira kaka amene chani kandika bag amene kodi ndi ubwezi kapena mwina make ndi business ina. Amene achawo si maubwezi, amene acha tikhoza kunena zoti ndi ma business, amapanga business yogulisa thupi komano kugulisa kwa thupi kwawo kwa iwowo kumakhala kwa secret. Sapita ngati mmene timaziwira muja kuti wogulisa thupi amapita ku bala. Iwowo amakhala wogulisa thupi koma okhala makomo mwa makolo awo. Mufuna muzino kuti ndi mahule mmakomo? Mapoloti ndithu muli mabaloni. Mabaloni ndicha? Tikati baloni ndi munthu wogulisa thupi lake. Ndeti mati baloni. Imene yoro ndaifuzira konkuno akuti baloni amwene. Ala sina maziwa zambiri kaya zindingakuti zimenezi ka. Komano mukufuna kutsindika kunena kuti no mahule acha ndi kuti ali magulu awiri akubala makomo. Komanso osati awiri okha iyayi ali magulu ndithu angapo. Pali hule amene mmamudziwa inuyo oti ndi wakubala. Ndiye pali hule woti ali ndi mamuna amakhala ku nyumba kwake ndi mamuna wake koma yeyo so amagulisa so chani thupi zochitika zimenezo. Ndiye pali mahule woti sali pabanja komano amapanga business yawo yogulisa thupi koma sapita kubala koma amangoenda m'mapoloti m'misikamu. Yo basi malo awo ndi amene oti basi angovala mwina mwake mmene manenera muja basi angovala zina zake zoti iweyo moyo wako usamausimane yayi moti uziwala madamu ako nyumba. Nanga si amene tachuluka masiku ano chikhulupiriro tilibe
tikati chikhulupiriro tilibe ndikuti timachitengerabe pomwe paja pachikhalidwe pacha fa ukakhala kuti iwe ulibe chikhalidwe nditu umakhala kuti chikhulupiriro kukhulupirika ulibe mwa iweyo mulibe kukhulupirika fa ukakhala wokhulupirika ndikuti ukhoza kukhulupirika kwa mwamuna mmodzi kapena kuti kwa mkazi mmodzi koma ukakhala kuti iweyo sukhulupirika umunthu ulibe sumakhutisidwa ndi mkazi mmodzi sukhutisidwa ndi mwamuna mmodzi. Komatu ineyo ndimafuna kwambiri titakamba pamene paponena kuti munthu uyo mukunena kuti no akupanga ubwezi koma ndi anthu 5 uyu ndi wa mayunitsi wa bando uyu ndiye kuti amandigulira agent amandipasa kaya mafuta uyu ndimafuna ndi pamene pamapezeka pali mmodzi akuti uyu ndi wanga wa banja ndeti pamene kuti pamene papa kuti zikuyenda motani pamenepa ndi chifukwa chake kufotokoza kwake ndanena zoti anthu amasiku ano anazika pa business kapena kuti asikana amasiku ano ali nawonso ngati ma social media kungopeka zina zake fazi khoza kutheka iniyo pa social media paja nkupeza mkazi akunamizani kuti ndilibe mamuna muzitumiza enaso ali ndi mawu ngati mkazi koma ali mamuna amathawa kunamiza iweyo kuyika chithunzi cha mzimayi pamene paja koma munthu amene ukapilana naye uja ndi mamuna imene tizalowa mwatipesa lero imene ndikupesani imene yo ili ndi topic yake tizachita kubwera nayo chabwino ndi kamba kusakhulupirika iwo ajawo kapena kuti koyambira kuti kusakhulupirika pamaso pa Mulungu ndi umene kumapangisaso iwo aja kuti asakhulupirike kwa mamuna mmodzi amazitenga ngati business ndikumakhala ndi akazi angapo kapena kuti amuna angapo kuti azitha iwo aja umathandizidwa pa zimene iwo aja akufuna moyo wa siku ndi siku. Okay. Mwanipesa amene pobwere? Apo ndikukumvetsetsana. Munthu uyu akakhala kuti osakhulupirika pamaso pa Mulungu kapena kuti pamaso pa mamuna wake ndamene tikukambirana ngati lero wakuti amatha kukhala nda amuna ambiri wina wa mayunisi wina wachani koma anthu aja imakhala business foti iwowo akanakhala kuti akupangira zinthu zija muchikondi fo munthu tikati chikondi ndi mgwirizano wa anthu awiri metanenemo yakuti lizakhala banja koma ngati iniyo chikondi mulibe panzanu uja ndi mmene tikunenera mukuti anthu ake amakhala kuti sakhutisidwa amakhala nda amuna ambiri kapena kuti mamuna ya amakhala nda akazi ambiri koma zonsezo zimachokera kusakhulupirika pakati pano pa anthu awiri sakukhulupirika palibe kukhulupirika pamenepo chilowapo bwinobwino komano ndikufuna mutafotokozano kuti no kodi no maubwezi akale amayenda motani ndi apanopa mutasiyanitsa pamenepo wani kalekale pano patu zinthu zasintha zambiri chimene chikupangisa kuti pasiyane ubwezi wakale ndi ubwezi wa pano pali zinthu zambiri zimene zili zokongola pamaso pa maonekedwe zimene anzathuwa akuzifuna kwambiri anzathu akati amene azimayi kapena kuti atsikana fawani tiyerekeze iniyo mukufunsira kankazi kuti foni kalibe ndi mamuna wake amene akufunsira ndi woti mwina sangathe kukwanitsa kuti amgulire foni mkazi uja yoti mwina tiyerekeze kaya 200,000 kaya 100,000 ndi ntchito imene amagwira mamuna uja sangakwanitsa kupeza ndalama yoti mpakana chibwezi chake chachigulire foni yodula ngati mtengo umenewo ndi zimene akazi aja amapezeka kuti anzawo amene akucheza nawo ali ndi mafoni oti zibwezi zawo zinagulira ndi iye uja amatha kukhala kuti mweneyo anzanga use achali ndi mafoni atachi amaonera izi kapena ineyo mwina mavalidwe anga ndi osalira kusiyana ndi anzanga aja amapasa ndalama ndi chokhacho iye poona kuti uyu ndi ntchito imene amagwira samandipasa ine ndalama yoyenerera iyayi komano ndi munthu oti mwina maganizo mwawo pachambi amamukonda ndithu kuti analonjezana zoti akhoza kukhala pachani pabanja koma kambaka zinthu zofuna za moyo wa siku ndi siku zimene zimapangisa akazi ena achokeno muchikondi kapena kuti muchikhulupiriro nkuyamba kuyendano njira zolakwika nkupezanso chibwezi china mwina choti chikwanise kugula foni ndi kumpasa iye uchayo ndi chibwezi chimene chija chimakhala kuti nondi amene ndi amene azakwatana naye wa foniyo kapena mmene unena mukuti kusakhulupirika osati wa foni uja amabwera kuti iye uja angamukwatire yayi mwina akhoza kungompasa mwana nkuzanamizirano uchayo osauka uja amene amankonda kwambiri uja nangasi akamapanganso zibwezi ziselimu osati wakale uja amamuuza zoti ndi chibwezi china ayi akumadabula akumamukuuza iwe kuti ine ndilibe tu zimenezo ndi makaya amandikaniza olo kwathu amatilesa zokukomesera zija kuti iwe uziti ine ndili ndekha koma anthu aja alipobe ndithu awiri atatu folo
kumadaba kuti iweyo mkazi uja akuyenda ndi foni koma iwe sunamugulire foni kufunsa andiguliratu makolo ku nyumba kapena ndimakhala ndi ankolo anandipasa kapena achimwene anga anditumizira ku Jupiter kapena ndakagwira ntchito pena pake aire zapopo ndio ino mukunena kuti mpaka na kukatenga mimba kwa winayo wa foni yo nkuka mpaka uyo osauka mkazi tu amayang'ana amazozo kuti mimba iyi wandipasa ndi wakuti uja koma amene uja ndikuchulukidwa kwa iye uchisanga ndikwatira amene akhoza ndikwatira ine ndi wakuti ndikuna mizilani inuyo akhoza zikhoza kutheka ngati mwezi ngati uno wiki ngati ino iye uja nkuziwa zoti lelolo ineyo magazi iye ujayo ndi mmene afikira mthupi mwanga china chake chichitika ndi kuti iyo chataona mwa iye choti mwa iye ndimangofuna thandizo ndalama komano mamuna ondikonda ineyo amene ndikhoza kukhala naye ndikukhala pa banja ndi wakuti uja ndi kuti akhoza uzakunyengererani inuyo nkuzakhuzana nkukhala naye mala amodzi kutha kwa mwezi iye uchatadusa kuti sanadwale nkuzakuuzani inuyo kuti ndili ndi mimbatu koma inu munthu woti munagona naye mungakane motani munthu woti mmamukondaso koma mimba ija atakayitenga kwina ndi ambiri amene mukuwaona kuti makhati kulera kuti akulera ana acha inu ake koma anakuuza zoti mwanaye ndi wako fwa mkazi amayang'ana kuti kodi mamuna wakuti uja ndi wakuti amene akhoza kundisamala ine ndi uti posatengera mimba ayi mwini wake zimenezo masiku ano zikumachitika zopsa kwambiri ndi ana ambiri Sodoma ndi Gomora ikuchitika fwa chichani usasa mtima ndalama tayika kwambiri pasogolo zotobwatobwa za m'maso zokongola kwambiri zoziyenereza wina aliyense akufuna akhale patopo chimenecho chikupangisa zoti pasamapezeke kukhulupirika pa ubwezi wathu wa masiku ano pomwe kalikali zinthu zimenezi mafoniwa kunalibe foni makolo akati afuna ayimbe amayendera kupita pa biro mwinonso mukudziwa zitenjezi majava awa achina pangolini chani kunalibe mayina amenewo mpaka pangolini pali zimene zatulukatu zimene zatchukatu pana kuti chitenja kuti pangolini akuti chovalira konsekose uku ndi uku kuvala apo mapanga mwina 15,000 ndiye iwe chibwezi chako sichingathe kukupasa ndalama yokwana 15,000 kuti ukagule pangolini ndiye wina akuti zoti bwanga uziona tu azinzako pena akuyenderatu masiku ano akuwalatu tenetu basa ukagule pangolini osati somodzi yekha koma mapangolini akusiya iwe seulibe kalikonse po masiku ano chikondi chenicheni kulibe ndi ochepa amene amakhala ndi chikondi chenicho chochoka pasi pa mtima amene akuwuzani muja ndikuti anthu aja akumakhala kuti mulungu amamutani oja amamuopa kambe komuopa mulungu ndi chifukwa chake amagwiritsa ntchito tanthauzo loti chibwezi kapena kuti ubwezi koma zonse ndikapanga izi nzanga uja ndimulakwira mukandifunsa choncho bwana wanga ndikhoza kuyankha kaye pa ubwezi pakuti kodi ubwezi zimene zimapangisa kuti anthu azitha kukusiya iwe kukatenga wina ndi chifukwa chiyani kusasa mtima kusirirana akamayenda mumakhala machubu maziwa azimayi amasiyana ndi amunafe ndionekeso bwino ine aziti ndili pa banja kapena kuti ndagwidwa ndi mchana masiku ano mayina amati mchana kuwemesa kuti akungofuna moyo wabwino ine ndingofuna tu moyo wabwino basi sono tu moyo wa masiku ano tusumakhala wabwino popanda ndalama iye tunde chifukwa kake ngano ndalama soza kuti osauka aja kulibe mabanja atu chikondi kulibe komano tu chikondi chaulere tikayang'ana ndithu tikazama kwambiri tikafufuza kwambiri za chikondi tu chaulere fwa olo kwa mulungu akafuna kuti pasa chikondi pa ife kutionesera za moyo pa chikondi sitimapereka ndalama mukufuna kunena kuti noti kuphonya tanthauzo lenileni la chikondi komanso tanthauzo lenileni la ubwezi patu tikati ubwezi ndi mamuna ndi mkazi sono mamuna ndi mkazi amene anambweresa ndi mulungu fa mulungu yakanafunanso kuti angolenga amuna okhaokha fwa pachiyambi panali amuna okhaokha mkazi kunalibe koma naonabe kuti anthu awawo kuti azikasangalala ndiyenera ndiwapangire china chakenso choti akamakakhala azikatha makapha nkhawa ndi ifeyo ngati anthu a mulungu chimene chimati chosankhawa ndi mkazi kwa mkazi amene amaziwa za chikondi kapena amene amaziwa cholinga cha mamuna ndi mkazi kugona ndi mkazi osati kugona ndi mkazi koma olo kungokhala naye kokha posatengera kugona koma kungokhala naye zikhoza kutheka kuti iniyo kunsewu kumwakumana ndi zina zake mwina nzanu ena ake simunacheze nawo bwino umatha kufika pa nyumba paja mwina utalusa uli ndi ma stress mkazi wodziwa mmene mamuna wake amamuonera amamudziwira amadziwa zoti lero amuna anga mabweredwe awawa kunsewu kunali china chake kapena kuti business inaende bwino sanabwire mosangalala mkazi amakudziwa iweyo mmene ulili
ama kulankhulira tina take ma sweet talk tina take kukuchitira tina take posatengera kugonana kokha koma kungokupangira tina take kukukonza iweyo nkumasangalala nkumasekaso zamaluzi chankweyiwala pakala sikupepera ndikuzani iweyo nkuziwa zoti hayi ndafikadi pakhomo kuja kunali kuja ndi kunsewu chifukwa chiyani mkazi uja amaziwa thandauzo la chikondi chifukwa chikondi sindirama hayi chikondi sindalama no chikondi sindirama koma mafiro okha iweyo amene akhoza kuonesera mkazi uja nkumapezeka zoti nkumasangalala ama ndikadya chikondi choneyo heve iweyo umakhutira ndithu olo akamapanga simumamvaena amanya zoti olo mukaphika therere ndimakhala ngati ndikamadya therere ngati ndikudyera nyama kuposa nyama ija kuyidya ndiliteka zona zimene zozo andizoona kama kuti umakhala ukudziwa thandauzo la chani la chikondi ndi ubwezi wa masiku ano ndi wovuta kamba kuti tikuyang'ana za pa ground sitikuyang'ana mu mtima mwathumu pa nthawi imene tikukhala kuti kodi moyo watawa apena moyo wa mkaziyo kodi ndi wokonda zoona ona wokonda mabiru kwambiri famuona akuchachani kuti ndikufuna ku saluni ino ndalama ya ku saluni mulibe ndiye wina kungomuza ku saluni akuperekeratu ndalama ndiyo chakonda chani akukaonda amene ucha wa ndalama ucha koma wa ndalama ndi ochulukidwa kuti ali ndi zibwezi zina mmene tanene mucha kuti mwamuna mmodzi umakhanda akazi 4 or 5 potengera ndi mapezedwe ake sopano kuchuka tikungokamba rosaidi azimayo kana ngazi bambo kwasiyako ndi mmene ndikunenera azibambo tu mmene tanene mucha kuti ndalama yawo iwo aja ikumalamulaso kumachoka malo mokonda akazi awo nkukakondano azimayi akunja kapena kuti asikana ukapanga zibwezi mwamuna mmodzi umakhala ndi akazi 4 or 5 koma ku nyumba ali ndi chani ali ndi mkazi mese kodi ino akuti ukapanga choncha amati ameneyo ndi mamuna hayi hayi mamuna sikuchuluka akazi ah tikati mamuna ndi chibadidwe tikati chikondi ndi chikhalidwe mamuna amene amakhala wopanda chikhalidwe ndesi mamuna hayi amatero akuti ineyo ndili ndi akazi 10 ndikuti ndikamausa anzanga koma ndi azindombera manje zona ukugolesa bwino iweyo amene wowo ndi maufumu a Satana kufuna kukhala pamwamba panzawo koma ntchito zimene akugwira zizonyasa ndi zaubwezizi zikufatu kodi tu choti ndikuwuzeni munthu amene amatumikira Satana sakhutisidwa ndi ntchito zake zimakhala zoyipa foti kamawerenga ulo mabuku amanena zoti mamuna akhale wa mkazi mmodzi mkazi akhale wa mamuna mmodzi ndikuti zimene zikupangisa zimene zizi kusakhulupirika kumene ndanena kuja kuti pamaso pa Mulungu tikugwira ntchito za Satana tikutumikira Satana ndi chimene chikupangisa zoti tizikhala ndi akazi ambiri akazi azitha kukhala ndi amuna ambiri kamba kuti tikugwira ntchito ya Satana tikutumikira Satana malo motumikira Mulungu iweyo ukakhala wosakhulupirika pamaso pa Mulungu umatha kukhala ndi akazi ambiri cholinga choti nanga si m'manja mwa Satana muja mukhale niyo mfumu fa mfumu ya zoyipa ndi Satana namene amakubweresera maganizo oyipa kuti iwe usamakhutisidwe ndipo akazi ena amatha kunena kuti ine sindingakhaletu pa banja atu aize sikalonga yamani amanena okha kuti ine sindingakhale pa banja atu ndikhale pa banja ndingozi chetwesa mamuna ndizikaphikira kumakanchapira zovala ndi mutu wanga ukugwira ndizikabereka mwana amuna ena amati galimoto imakhala ndi spare tire munayionapo galimoto ikuyenda yopanda spare tire so zoti achitenga chigalimoto ukhala ngati chili ndi mzimu pomwe iwowo ndi amene ali ndi mzimu pomwe Mulungu akutiuza kuti mamuna akhale wa mkazi mmodzi mkazi akhale wa mamuna mmodzi ndiyeno tikatengerano chikhalidwe chimenecho ngati iwe uli wokhulupirikadi pamaso pa Mulungu ungapange zibwezi koma kodi akalakwisa kanoti galimoto ikhale ndi spare tire galimoto ndi munthu ndi zinthu ziwiri zosiyana galimoto ndi munthu ndiye muziona masiku anowa tikumakumanizidwa ndi mavuto ambiri pa moyo wathu muone mupite mzipatala mukaone zimene zimachitika matenda alipo ambiri chifukwa chani kusasamala moyo sitikuusamalira ya ndiye mukamandiuza zoti ubwezi thandauzo la ubwezi ndi kumgwirizano kukhulupirirana pakati pa mamuna ndi mkazi ndi kulonjezana zimene mukukhonzekera kuti mukalowa mbanja tizakhalira limodzi moyo wathu wonse cholinga cha ubwezi ndi kukonzekera banja kukonzekera banja ndiye cholinga cha ubwezi akamati ubwezi ndi kukonzekera banja ndithu osati kupanga withdraw ya bando osati kamba kuti uli ndi ndalama ndiye kuti uyu muthandize
uyu mpase ungulire kaya chani kakutuma mayunisi kaya chips manyumba mwandu akuliridwa nkhuku koma kunyumba kwa wana kumajera masamba kuchibwezi ukabereka mwina ndiwo zabwino koma kunyumbako kumavutisa ana obereka okha chifukwa chani kusakhulupirika fwa mkazi ndi duwani mkazi tusachedwa kukula aoneka bwino lero koma kungotha kwa chaka kapena so mwina ena chaka chenda chisaulo myezi fwa mkazi lero mukhozo kumpeza kuti kabereka imika njoo kungompasa mimba amene pomata 3 months 4 months kuti mimba yamba kuonekera chibere chichemuchione chafufuma chagwa potecho ucha watani wachoka kungobereka basi akangokoka mwana chimene chichi pwafa chest inali yokwera ija yapwa aukasakaso wina nanga mesa ndi pamene bo pamene oti alapwa suma ndikanga ndiyala ndikulakwisa Sodoma ndi Gomora tikakumbukira tikawerenga Genesis ka 20 Genesis 20 verse 12 ndichifukwa yake nthawi imene mu Sodoma ndi Gomora Mulungu anazatumizako angelo kwa Loti kuja futi muzinda muja munaya zazidwa kwambiri zigololo ndiye Mulungu atanyasidwa ndi zimene zikuchitika muzinda muja anatumiza angelo aja kuti akatuluse ndani akatuluse Loti achoke mzinda wonyasawo manifesta amene po ndiye atafika muzinda muja anamuwuza kuti ngati uli ndi abale ako ana ako kaya azipongozi ako wakonzekerese kuti nthawi ina yake tufuati tuluke muzinda muno tizipita ndiye Loti anayesesa kutuluka kubvaya miraga ukawuza abale yake kuti nthawi iri atha Mulungu akuti tipange zakuti muzinda muno mwazazidwa ndi zigololo kwambiri ndiye Mulungu atiuza kuti nthawi atha koma upezeka zoti anthu achisana mumvere Loti mapito yake angelo aja atakhala mmene muja kwa masiku atatopa anamuwuza Loti akonzekeresa akazi ako ana ako ndi azipongozi ako tituluke tizipita atatuluka mmalo muja anthu aja anapezeka zoti mkazi mmene mmamvera muja kuti anayang'ana kumbuyo kuyang'ana kumbuyo kuja kuli ngati tikuchitano zimene timapanganso mbuyo zija zakalekale zija kuyang'ana kwinaso ndiye kuti atayang'ana kwina iyo anasalirapo mpacha koma ana aja ndi Loti anasapezeka zoti anatuluka moto uja sanatani sinakhuza ndiye mchimozimozi ngati lelolo anthu amene tachuluka pachiyambi pa mgwirizano wathu wa chikondi tikumatha kumamvesesana ndithu manifesta amene popo koma kutha kwa nthawi zimapezeka zoti mgwirizano uja umathera mnjira umathera mdera tumayang'ananso kumbuyo ngati mkazi wa Loti kuyambanso kubwereranso kuchita zoyipa manifesta amene popo komatu chili bwino tichi chimene chili ndi figa yabwino mwayiona mmene chikugwedezera koma apapa ndiye pali katundu sitipirira basi kusapirira umene wowo umene kupangisa kuti tizingopereka ana mmiragamu anaja kumaso wa Samara komatu akunena kuti akazi ndochuluka amuna ndochepa bota limene akazi siwochuluka amunaso siwochepa koma ifeyo kusagwirika ndikumene kuti pangisa kuti azikhala akazi achawocho nanga si tikumasiya akazi ambiri uyu kukwatira kumpasa mwana uyu kukwatira kumpasa mwana uyu kukwatira kumpasa mwana kodi ana onsewo tingakwanise kusamala ulendo uno nyengo imene tilino tingakwanisa kusamala akazi 4 or 5 pakamodzi moyo ukuvuta chilichonse chinadula moyo unafika pena pake podula olo kuti tilime nthaka inaonongeka ndiyoti anthu achakanakhala kuti akupangidwa sefu bwinobwino bwezi akazi achakukhala malimiti ake fazi bezi kupangisaso kuti akazi azichuluka zokudya folo mupite mzipatala muja ana amuna ndi ana akazi amene amachuluka upobadwa ndi ana akazi ndiye mamuna ndi mkazi olatabadwa lero onse limodzi amene azafulumire kukhala pabanja kwambiri ndi wamkazi mamuna uja azakhala kuti sali pachani sali pabanja foti mamuna amachedwa makulidwe ake kusiyana ndi mkazi ndiye zimenezo zimapezeka zoti ukumasiyano mkazi wako wakalekale uja nkukaonano kanyuwani kacha ngati kalipotecho kwambiri kali bwino kumene kuja mwasiyana ukuso mukayambaso banja linaso mukaberekaso ana kusiyaso umene kukupitanso kwina muona kuti akazi aja akumachulukidwa kwambiri sakukhutisidwa mmene ndanenera muja kuti ndalama kwambiri akumakonda kwambiri ndalama ndiye ndi zinthu zovuta kwambiri kuti ubwezi wa masiku ano ufanane ndi wakalekale yokoduna lotani wakalekale tu iniyo tu zikhoza kupezeka zoti mukunyamuka panopa nkukalowa mbanja koma olo blanket mulibe mukafunda salu zimachitika ndithu zimenezo koma masiku ano amafuna mukhale ndi bedi labwino madress abwino chofunda chabwino nyumba ija ndiyo mwapanga safe olo panopa anyamata ambiri 20 chakuti 25 mwafufuza ambiri sali pabanja kuti mwafuse akuti sinakonzeke ndivise zimafuna kukonzekera mukonzekera yani
ifetu pamene tinkayamba tu mabanja tu panalibe sokonzekeraso yayi timafunda chikondi chimaoneka pamene popo kumene mutengane muli osauka mukatengana muli osauka ndi pamene pali chikondi pamene pali relationship yabwino futi chuma ichi chikamabwera chizikhala kuti mwapanga limodzi popeza amati ukapangano mukapanga chuma ichi chake nakono pamene nomupangano basi kusentha silevo yanga iwe iya ndikangane ndifua yake mmendani namo kuti kuchulukidwa ndifua yake masiku ano kulibe maubwezi koma ndi mabusiness amuna akungofalisa matenda akazi kumafalisa so matenda mabusiness mkazi akufuna ndalama azichuka azichena azichuka kuti mamuna wa ujeni amene mamuna wa ujeni amene nanga sizili masiku ano mmakabe akuti ngati mulibe poloti tiyelekeze ngati akulu andalama akuti ngati iwe ulibe poloti uli mazi ngati ulibe galimoto uli mazi nanji foni yenene yatachi ulibe iwe ndikapolo ndiwopanda ntchito mmene nenera muja kuti masiku ano akufuna zapamwamba sizosalira ya wina alesa akufuna akhale osogola kwambiri ali pa mpikisano pano pa satana akutipangisa kuti tizitha kuthamangira zinthu zoyipa nkuzitenga ngati sabwino koma zinthu zozili zoyipa akazafuna iPhone 17 azichuka aziti akatulusa pa guluma chatizi koma ramuna ako ndi amakupasa drama iwe timapita kwakuti kunyanja ukacheza so iwe kunyanja so ukudziwa chibaduleni mkaza ukuziza kuti aufuna mamuna kuti azipitisa kunyanja zigwirizana ndi muziona akazi amasiku ano sakhala ni mamuna mmodzi chifukwa chani akuthamangira drama osati chikondi ndino maubwezimu mukufunika muzichitika zotani kuti ukhale ubwezi olongosoka zifunika tu kuchoka patali ndithu mmene ndinanenera muja loyambirira likhale khalidwe m'mabanja ngati makolo ana athu amene tili nawo amene sanalowe m'banja foti kapusa ana athu amene ubereka pano banja sazalirawo azangopanga zibwezi kuti apeze mwana koma banja silizapezeka chifukwa chani zokhumba zamoyo zimene zikuononga zikhalidwe ndiye kuti maubwezi akhale olongosoka ndi anyamata aziyenda ndi mkazi mmodzi asikanaso aziyenda ndi mamuna mmodzi pakufunikira zichokere kumabanja ngati kholo kumawunikira anaja amene timanenera muja zachikhalidwe aope mulungu kuti agwirizise mamuna mmodzi koma kupanda uphungu umene ukuchoka ngati mmabanja ngati ife makolo ndipo vuta kuti ana athuwa azakhale mmabanja ngati amene tili nawo lero ndiye chimene chikufunikira kholo lina lililonse mmene nanene mujati lizikhala kwambiri landlord wa mayi ndiye mukufuna kunena kuti no zizichokera mbanja ngati iwe uli ndi mwana wamkazi mumuuze mwana wanga nyengo imene ukudusa ino ukathamangira zonjoyesa pa moyo wanu banja simuzalipeza muzingokhala ndi ana koma kuti mukhale pa banja pazakhala povuta ndiye kuti mayi ake aja akumuuza mwana uja kuti mupeze mamuna ofunika mudeke anyamata amene akuyenda m'misewu mukawaonawo akhwefula atenga mataji awo m'manjamo amakhala kuti alibe kalikonse sagwira ntchito amene aja kumawa munthu alawulire kusamba atenga foni ndiye ntchito akugwira nthawi yanji amakhala kuti alibe iwechi chimene akupanga mamuna mnyamata wa ntchito oti mnyamata wogwira ntchito samalawulira kusamba yayi akugwira ntchito ya muofesi ena aja amakhala kuti akuchokera pakhomo pa makolo awo akumapita ku sukulu zinthu akumadalira za makolo awo mukakopeka ndiwo achango kupasani ana nkukusiyani mamuna mayi awo azanena zoti ine masiku ano kholo limakhala ndi gawo lolamulira mwana wa mamuna kuti mkazi amene ife ayi tikumaona zimenezo anthu akungopasidwa ana makolo awo anawalesa kuti atengane ndi mwana uja ngakhala atamkonda kuti ankwatire koma ziumakhanika zimenezo chifukwa yani makolo aja saumayang'ana banja limene akuchokera lija kuti kodi kuli ndalama ngati ulibe kalikonse ana ako azingopasidwa ana ndi zikufunikira mayi kapena bambo pakhomo paja ngati family amuuze mwana uja kuti mwana wanga ifeyo kuti titengane ndi awawa kuti mubadwe inuyo sitinagwirise ntchito kuti tipeze chuma yayi kapena kuti ine ndali ndi chuma koma chuma chatachipeza tili anthu awiri ineyo ndi awawa timagwira ntchito timakalima kapena ine ndimakapita daily ku ntchito kapena ndimakadula kasungwi kani makaotcha makala kuti iweyo uphunzire kapena kuti ukule ndi ukasatira kwambiri
za dziko lapasi. Ukayenda kwambiri mu dziko lapasimu zokhumba za moyo wa siku ndi siku zimene mumaziona m'maso mwanzanu ali ndi mafoni, zovala, mwina zikhalidwe zoyipa zimene mmaziona zimene akupanga nzanuzo, muziwe zoti angokupasani mwana kapena kuti angokupasani ana koma sakukwatirani. Koma iniyo muonesetse kuti kodi mamuna uyuyu akakufunani mukankhireni kwambiri kukhomo, abwera akaonekere ku nyumba. Fomwe mamunayo tikamudziwa ife akaonekera pa khomo pathu, ndiye kuti mamuna ucho atakhala tambwali pamakhala povuta, chifukwa choti amaopa milandu. pamene pamafuta kananga akandikankhira ineyo ndiye kuti pamenepo anditsekereza wandiloka pamenepo. Chifukwa choti iniyo tiyelekeze iniyo mwapeza kachibwezi, ndi kachibwezi kacha kakumakuwuzani kuti ineyo koma sindikonda zoyendayenda, ngati mundifuna muzindilondola ku nyumba. Ndiye iniyo muzikatulukira kukhomo kucha makolo azidziwa zoti mwana wathu amacheza ndi uyu. Inolo mwana uja atakhala ndi mimba, makolo achakhoza zoti mimba iyi yandani. Ndiye iniyo amene mmaonekera kukhomo. Ndiye kuti kumaliza kwa nkhani imeneyi mupezeka zoti mwatengana muli pabanja. Komano mukamakumana kunsewu olo mamuna uja amaziwa zoti ngati ine wako awa chakundidziwa amayendanso namuonanso tena akakuyenda ndi wakuti ndizicha mmene mumaonera muja. Chifukwa choti anaja zili ngati nkhuku mukungosekula chitseko zikadye kunja basi madzulo zikalowa muzitsekere. No, sizifunika choncho. Mwana amafunika umamulondalonda kwambiri zochitika zake, ende nkumuuza modeka kuti musamale mamuna ndi woopsa, musazayerekeze kukhuzana naye musanaonekere kaye kwa akuluakulu ubwezi wanu. Muzingocheza kamugwirizana za banja, muzigwirizana za banja ziko muzizo zoti tikangopanga masewero oti ndikugonana ndi iyeyu azakusiyirani mimba musanakhale malo amodzi. Ndiye kuti kungokhala ndi mimba mamuna uja azakuthawani. Komano mesa amanena kuti no mbali imodzi no yokonzekera banja yo ndimene kuziwana bwino kulawa ako nanga. Ifetu nthawi imeneyo samandipanga zimenezi, amatipasa olo tikapita ku chibwezi chathu kuja kuti tukacheza. Pochoka kumene kuja amatenga kamwana kakang'ono nkumpasa mkazi uja azitiperekeza limodzi. Sitimakumana ndi mkazi uja tisanalowe mbanja. Amaziwa zoti uyu akangolowa mbanja, akangolowa uyu kungokhuzana anthu amene asanatengane banja silikhalapo. Foma badidwewa amakhala osiyana akazi. Ndiye iwo aja amaziwa zoti uyu kungoti amulawise doweyu chimanga chisanakhwime sabwera. Ndiye amadikira kuti chikhwime. Kukhwima kwa chimanga ndikulowa mbanja, kaya ukwati mupanga kaya ndowa. Bora ni adziwe akunyumba kwanu kuja ngati mwakhalirana pasi akuchimuna ndi akuchikazi anaja amaloliza kuti olo ene mistake ine ilitse imene ingabwera apa tikudziwana kopita. Ndiye mukunena kuti mabwezi no akale amakhala kuti umatokhala ni mpata ndito okaonekera. Kukaonekera umene umayendera kumene kuchako kumene. Ndikumayenda ndukuyu. Ndikumayenda ndi amene kumene kukabwera mujaso nkumakupasiraso kamwana kakang'ono kuti yenda nako. Umayenda kamene mufunira mukataji anu ili mmanja muziyenda pa kumene muzipita koma simupeza mpata woti mpaka na mkazi uja mukagone naye. Kamwana kali pamene. Chimene chimene chimasunga chani mabanja. Tsono lero mungokumana kuzo kungoyimbira na phone. Akoda se ndili pakuti pachati kundipeza pa 4 wezi yana njiri ndabwera kale. Basi yo kuno kutamanga akudali pa 4 wezi yana njiri. Kubwe kunyo mutengana. Mokacheza mwake malumu mukakambirana zotani. Mapiro wake mwana uja malomo mulangiza mumuza zoti kunja kunotu kwa ipo. Azimaye ena opusa amamuza mwana uja atenge kulera. Mwana sanabereke bwa kumbaisa kulera. Chengi chitazika panga sibwezi. Asamatenge mimba. Komano kodi mukuopa mimba matenda. Simukwaopa kodi mimba ni matenda. Chimene chimakhalisa thupi mwa munthu ndi chani? Ndifelo ukaniza moperewera. Ndiye kuti ndizichankakamba zija kuti mindset yofunika tisinthe maganiziridwe. Anthu amasiku ano amapewa mimba kuzalolera matenda, pomwe matenda ndi moyo wawo sakuvutika. Mimba ndi ya myezi. Chimafunika mwana uja asampase suzima kulerazo chani koma iweyo ungomuchenjeza umuuze chilungamo kuti mwana wanga wathansingo apa patu kungokhala ndi mamuna iwe ndi mimba. Pasambisiraso yayi. Ndiye uzozoti iweyo kungotenga mimba moyo wako uchisokola kuli chalatira pamene. Mamuna sasewera naye ngati mufuna kusewera ndi mamuna kuti muzakwatilane naye musalolere kuti mumupase thupi mwachangu kuti asewerese thupi lanu. Ugolide wanu uthera pamenepo. Mapiro wake akusiyana iye chakayambaso kuyenda ndi ena. Koma unomesa atsika nawo tu
amatokhala ndi khumbo limenelo enawo koma amanena kuti ngati sukulola kuti ndigone nawe ndiye basi chatha. Mmene ndimanenera muja kuti mkazi wanzeru avomereze kuti chithe fo iyeyo samakukonda iye ndiye kuti akufuna ngokuonongera sogolo. Mmene ndinene muja kuti ambiri amagwisa ntchito ndalama kugula ponenanso iwo chama zenene zoti ndimampasatu iye ndalama mfuseni ine ndimakula ilo ndiye kuti ndi phindu lake pa business yake mwaona. Fo yani chimene chikuweza kwambiri asikana kuti azitha kumapezeka kuti ali ndi pakati popanda azibambo owasamala ndi ndalama si chikondi. Ndanena kale kuti chikondi ndi chaulere. Iwe ngati mkazi yoma nkonda umakafika ku nyumba kukaonekera bwinobwino mopanda vuto komanso mozikunga bwinobwino kuti aziwenso kuti kwabwera wakulu. Ndizoopsatu zimenezo. Ndizophweka kwa munthu wokhulupirika koma kwa munthu wosakhulupirika ndizoopsa. Chifukwa chanonena kuti ndizoopsa ine nthawi imene ndapita kuonekera yoncho ndiye kuti nthawi inayonso ndizenda ndili cheucheu kuti ngandofuna ndiyimetse mtsikana wina. Kodi inu muyimisa wina mutasanga kale wina. Ndizimene nena zija kuti kusakhulupirika ndiye ifeyo ana tiauze kuti chonde musakhale ndi amuna 4 or 5 zimachitisa manyazi pasogolo. Ngati mwakondana ndi mmodzi mukonde mmodzi mukaonanso mamunayo kuti akuchulukidwa kwambiri akazi oyenda naye muzizo kuti ndi jambwali amene umusiye mamuna amene alibe sogolo pa iwe angokutayisa nthawi akufuna angokuseweretsa thupi lakolo basi ndi azikawerenga wakuti ndinagona naye wakuti ndinagona naye wakuti ndinagona zinthu zoti basi kungokuyalusani koma usati kuti amakukondani kuti mungakhale nawo pa ubwezi ndi kuzakhala ngati banja mayazi. Ndiye mukufuna kunena kuti no ana achizimayi fo kwambiri tizitsendera kwambiri kwa amene atsikana akuyenera asamale kwambiri nkhani yopereka matupi. Asikana ayenera asamale kwambiri azitenge ngati iwo waja ndi golide amene amapezeka movuta amapezeka pasi pa nyanja kuti ampeze amene ukapusa umachosa moyo. Golide sapezeka mophweka mwala wa mtengo wapatali umapezeka movuta. Ndiye iwonso matupi awo waja ndi golide ayenera azisamale mamuna kuti awaone iwowo ndiye kuti akhale kuti nyengodi yafika chipaso chija chakhwima. Akumbe ndithu ameneyo dzenje likhale lokuya kwambiri ndithu usati zambwerera kungoti pang'ono basi kapisi chonchi basi apeza golide bwezi tonsefe tili olemera bwezi tili olemera kwambiri golide amapezeka mothula kwambiri sapezeka mwamba ena amataya moyo posaka golide. Ndiye iwonso azike pa mtengo wapatali kuti ni golide asaonese thupi lawo mophweka kwanu chifukwa yake masiku ano azitengerapo chitsanzo asikana ambiri ali mmakwawo koma ali ndi ana mabanja alibe akukulisaso makolo awo amavutika kwa asamala iwowo abweresaso munthu winaso anangophwekesa golide anamtenga ngati kati ngamuchule kanu kuti mwala wake uja umaphwanya kwale kungwenya uja magaya amene mukuphwanya thupi lawo ngati kwale wakungwenya inu mama blaza amene mukuphwanya kwale kungwenya akubaya ndi lasa akafika kumene kwa mungende miyala iwo azitenga ngati mwala wa mtengo wapatali supezeka mwachibwana samalingalira azimayi kuti ndodula. Ine ndimanena kuti matupi ayiwo watu kodi siwongoonesa pena paliponse matupi ayiwo watu ndi golide matupi ayiwo ndi amtengo wapatali mulungu analemekeza koma sakudziwa iye samadziwa nanga simene unenamo kuti azitenga kwambiri ndalama kuyika pasogolo moyo wawo ndi wosika iwo watu ndalama ndi moyo wawo akuphwekesa moyo kumayitenga ndalama pasogolo pomwe ndalamayo ndi moyo chenzeru kwambiri ndi moyo thupi lawolo ndiye ndilodula kuposa ndalama fa amene wakhala ndi mkazi tu amafira olo iniyo muzangonyamuka ndi Pepsi kena kake mukuyenda nako muso muona madolo amachoka makuyang'ana koma ndalama iniyo mukhoza kukhala nazo mthumba mango kwapulatu anduso osakulabadilaniso olo mutatulusa manja mukumaziwerenga osakulabadilani koma kungoyenda ndi Pepsi ndi ulemerero umene uchokera kumwamba ndithu anatipasa ifeyo koma samaziwa chonde makolo tauze ana bwinobwino zoyenera kuti mwana wanga ngati ufuna kukhala pa banja chondi upeze mtima chokupya sajera kugenda chimagwa chokha chokupya sajera kugenda upeze mamuna azabwera oyenerera wakhalidwe labwino uzakhala naye osati kulimbana naye ayi amati fupa lokakamiza silichedwa kutani kuswa mphika muziona amasiku anamapezeka zoti basi awapasa mimba awasi zovuta chifukwa chani anathamangira zinthu zoti sizinali nthawi yawo iyayi. Ndiye ineyo langizo la ineyo limene ndikhoza kupitisa mwachangu kwa makolo kuti tonde ana achisikana tisatayilire kungwasiya ayi osapasa foni mwa simple fa ubwezi wa masiku ano umachitika mafoni kwambiri foni ndi ya simple akhoza malemba ma message apa
iniyo osaziwa zoti mwana uja akukambirana uku akunamizana tsiku lakuti ndofuna ndipite kwakuti to amayi adagwirizana koka kumana inu simudziwa mapeto ake pomasabwera mwana uja ndi mimba zinthu zimasalira kwa makolo fa bambo amakhala ali kunja akagwira ntchito. Ndiye ifeyo tikatengera za kalekale exactly zothobwatobwa m'maso zambiri kunalibe komanso ana anali womvera chifukwa chiyani mmene ndinena muja kuti anali ana akhalidwe anali womvera makolo anali achikhulupiriro makolo kwa Mulungu chifukwa anaso amatulukaso okhulupirira kwa makolo awo zimene akukamba. Mtsikana amene akufuna banja akwenera asakhale ndi amuna ochuluka. Ayi akhale ndi mamuna mmodzi. Ngati wamuna mtambwali mamuna ngati akumona kuti akuchulukidwa amusiya ameneyo azipita kwina. Apezenso wina. Apeze koma osati kungomusiya amene nkutenga wina no. Akhalenso nthawi. Mmene nene muje aonetsetse mamuna uja kuti ngati iwo afunadi ali serious abwere kuti. Osati zokomana kunjira. Amuuze live kuti we ngati ukundifuna ine undipeze kuti ndimakhala kwakuti. Nde inu mukunena kuti ngakhale makolo azitha kumvomera mamuna amene akufuna afike kumeneko ku nyumba fatu banja sasakirana. Iwo so makolo wako zokuona kuti mwana wangayo ndi stage imene yafikayi tikapusa atenga mimba yapachire fa zimaoneka mwana uja ndi mmene akuyendera mayendedwe ake. Ndiye akaona kuti stage imene iwo chayitulukira zoti mwana sakuyenda bwino avomereze ndithu amuuze mwana wanga nyengo imene wafikayi tikuona kuti sikuyenda bwino. Ngati waona kuti school sungakwanise amuna amene ukuyenda nawo uchuze mamuna mmodzi upange zoti umukope abwere ku nyumba aonekere ku khomo aonekere kwa mkolo anu chonga choti kupangira pamawa tisadzachite manyazi kholo la nzeru limatero nkwatiteza kumene fande kuti mamuna uja sazenda so sangaende somwe ukambelembere mara nenche mwali wake ndi andiona mwaona amene popo koma zomangotenga nazi umangokumana kusewu angasama kauti akunyumba sakudziwa ndimene nene muja ndi nkhuku ya dudu wina agula mwendo wina mutu wina chiphiko mapeto ake nkhuku yatha utha kwa nkhuku iwo ukakhala pa khomo awasira mwana mamuna amene akupasa ni mimbayi ali kuti anandikana munali ndi zibwezi zingati 4 zitatu basi mapeto ake makolo acha amapusa kumaleraso anachi akwalera iwowo akuleraso chizukulu zavuta. Akamayankhula atu alasi ena mumanena kuti no ayi asuta chamba ngwachamba uyu koma mukumva nkhani zimenezi nkhani zofunikira kwambiri izi atsikana so zisamaleni mukafuna atu zambiri zotsatira zake ndizomwe tikuzionazi by example abwino alimo m'midzimo mukaona anzanu amene akupangira inanso azichemwa lanu kumene sitingatengere wophunziro pamenepo chonde ngati iwo amaona kuti zimakambidwa zachamba koma ndimanena kale limobwereza kuti wamisala anaona chani anaona nkhondo wamisala anaona nkhondo iwowo anthu ozindikira azilera anawo oti akapanga uhule waziwabweresera m'makomo mwawo si iwo ndi ozindikira koma muziwe zoti mahule ali magawo angapo asikana amachoka pa khomo kumakapanga uhule azimayi amene amabanja amakachoka pa khomo kumakapanga mahule anthu ammiragamu ndi ambiri pali uhule wakubala ndiye pali uhule wa mapoloti ndichifukwa yake dziko lili umapezeka kuti ana umangokhala pena paliponse. Mawu anga ineyo omaliza ndi oti chonde makolo mizimu mwina muli monse mmene tikupezeka amene tili ndi ana achizimayi chonde tigwiritsitse ting'ambe kukamwa ndithu tisangokhala chete tiwauze anawo mosabisira mwana akafa sitidya koma timuuze mavuto amene angabwere kamba kamamuna inu yonse mmadziwa masiku ano mzipatala mujana umapezeka kuti akumadwala azimayi umapezeka kuti akudwala mwina mavuto akhasanzi berekero ena mwina kuvutisidwa machirisidwe zambiri fuwa chani zokudya za masiku anonso ziumakulisa mwachangu munthu koma nthawi yoyenerera yoti munthu uja akhale pabanja ina ikumakhala yoti isanafike chimwana cha 15 years kuti muchione niyo kumati auti agwiririra mwana koma kuchione cha 15 years iyo ine ndi kuchepa kumati uyuyu ndi mwana koma zonsezo kamba kaifeyo aja inu ake mabanja ndechonde mawu anga ndi kuti makolo khalani basi ndi ana auzeni kuyipa kwa mamuna kapena kuti ubwino wa banja ndi kuyipa kwa banja atsikana zikhulupirika amuna so azikhulupirika azikhala ndi chibwezi kapena kuti azikhala pa mgwirizano malamulo achibwezi ndi kulonjezana kusakhala limodzi mpaka kale
mamuna mmodzi mkazi mmodzi dolo asikhala ndi mkazi mmodzi osatakaza ambiri. Ai ndi chimo limenelo. Amene sakuziwa chimene akufuna. Sakuziwa chimene akupanga amenewo ndi masotsi amenewo ifere pa chilankhulo cha timati masotsi ndokuba. Akufuna akubere thupiro iweyo. Koma iweyo usadziwe kuti thupi langa labedwe. Golide abedwe. Golide abedwe akangogulisa uko mochipa. Iwe usapeze phindu lina lililonse. Ndiye chonde azimayi kapena kuti asikana mudziwe kuti thupi lanulo ndi golide, ndi mwala wa mtengo wapatali. Usamaleni, uphimbeni. Muonesetse kuti amene angabwere kuzatula mwala umene akhale kuti kwanuko waonekera. Komanso mumuona kuti sakuchulukidwa. Mukamuona kuti akuchulukidwa ntayeni paliponse ameneyo. Mukakhale kaye mukalingalire. Osamangokumana munjira kukuitanani atabwera tikumane pakuti inu kumathamanga. Kumamuuza kuti ndipezeni kunyumba. Kulemba message iyo ndipezeni kunyumba kulibe anthu. Mungomunamiza chonde kulibe anthu bwerani mundipeze kunyumba undili ndekha. Akatera akatulukire adziwe kuti ndikumayenda ndi uyu. Ndikumayenda ndi uyu. Musazandidabwe tsiku lina lake. Tawanga na amenewo mali. Chabwino ndimafuna tisanamalize ndikufuna mwina mutafotokozako ngati mamuna. Kodi mkazi angadziwe bwanji, tsikana angadziwe bwanji kuti mamuna uyu muli tsogolo uyu akakhala pa ubwezi azikamba zotani mamuna pa ubwezi? Mpagawo limene la mamuna kuti mumudziwe zoti asikana kuti mumudziwe mamuna kuti mamuna uyu akhoza kundisunga, mamuna uyu ndi wachubu. Musaonere pa zinthu zolonjeza pa nthawi imene mukumana kumene. Sizisowa. Wani amachulukidwa kwambiri. Mamuna asakhale wosewera ndi asikana ambiri. Komanso zolonjeza ndi zimene zimatanthauza kuti uyu ndi wabodza. Akamolonjeza zili amakonda ena chubu kulonjeza zambiri, ndikugulira chakuti, ndikugulira au tipite kwakuti. Mukaona akuchulusa kwambiri zinjoyi kwambiri woyonda mabless kwambiri mukasangala nzisangalalo muzaziwa kuti uyu so khutisidwa ndi munthu mmodzi. Azikamba zatsogolo. Mamuna azikamba zatsogolo osati kumalonjeza zoti akupangire kapena zoti azakupangire. Ndofuna tidziwane. Babanja tikati banja zambiri zimene zimalonjezedwa iwe sumazipanga. Oloma president amene zimene amalonjeza samapanga. Azitengerapo phunziro pamene pacha. Mamuna olonjeza zinthu kwambiri sakhala mamuna okhazikika amene. Ndi tambwali. Afuna ngopezera njira. Mamuna azikhala odekha ndithu okhazikika mu nzeru zake. Mwina iwe ukafuna chinthu uzichita kupempha. Maine sindikuti sangathandize. Akhoza kukuthandiza. Koma kulonjeza zinthu zoti iwe ukuona kuti za mtengo wapatali uziwe zoti uyu ndi tambwali. Kuchulukidwa kwambiri uyu ndi nzanga, uyu ali maphunzira naye skulu kwakuti, uyu ndi matete. Muzaziwa zoti uyu ndi tambwali. Mamuna samazita mandire, ubwino sazitanira. Ubwino amachula ndi anthu ena. Mukazaona mamuna wozitanira ubwino muzaziwa kuti amene ndi kapolo wa munthu. Ndi munthu oyipa. Zabwino samaitanira iyayi. Chabwino ndimangofuna mutakamba koso kunena kuti azimayi otu atsikanawo amatha kumudziwa kuti nditambwali koma zimaswaso mitima. Alolera kusoka mtima komano amsiye munthuyo ngatakuona palibe. Mmene ndanenera moja kuti azimayi aja nawonso amakhala ndi target yoti tingomudyera. Pano masiku ano kwachulusa kwambiri kautambwali. Azimuna atambwali. Akazi atambwali. Ndi zakumanidwa mamuna akufuna kumudyera mkazi thupi lake. Mkazi akufuna kumudyera mamuna ndalama. Palibe mgwirizano, palibe banja. Koma ngati akufuna banja ayang'anisitse zinthu zimene zizi. Ubwino saitanira. Ubwino samaitanira. Makamaka thupiro osayerekeza kuti angoligwira za chibwanabwana. Value yawo atsitsa. Sakhala so odula. Kumugunda mkazi koma alibe kunjenjemera ulo pang'ono. Amukhala alipokopa kuti apeze zosowa za tsiku ndi tsiku. Ayiwala zamawa kuti kodi mawa kubalanje. Yeye akangogwira mtupi yako tawani. Ndiye chonde amuna ambiri amene amachuluka ndatambwali. Saso watambwali inu ndikuwuzani. Saso watambwali. Tauzeso amunawo nanga amunawo bwanza kweni azipanga zotani no pa ubwezipo azikamba zotani aziyang'ana zotani. No mmene ndanene muchaluka wika kuti iweyo chinthu ichi ngati kuchoka pasi pa mtima wakhulupirira zoti ine uyu ndamukonda ndipange naye banja. Umapita modekha mozichepesa. Mamuna wanzeru amazichepesa pamaso pa akuluakulu kapena kuti pamaso pa makolo. Ndiye iwe ukakhala kuti sukubwerera chinyengo sumazitukumula iyayi umabwera mozichepesa. Ndiye chonde anyamata
sangotengera kuti akakakuoneka bwino kakhala kuti kamene mukatenga kuti kakuoneka bwino banja atu silitengera maonekedwe. Munthu wabwino kawiri mulungu pa munthu sapereka 100% zinthu zonse. Akhoza kukhala waoneka bwino nkhope imene mukuyina naye koma mtimawo ndi hule wochulukidwa. Ndiye banja musatengere kuoneka bwino koma mutengere khalidwe. Mmene ndanenera muja kuti khalidwe ndilofunikira koma ungamudziwe bwanji kuti mwanayo ali ndi khalidwe munthu woti ukungokumana naye. Ndi zimafunika iwenso uzithamangira kwambiri kuti ukaonekere kwa ndani kwa makolo. Komanso mkazi uja muzimuonanso mabhikozi kwambiri akachulusa mabiru muziwe kuti mkazi uyu ndi wokonda zinjoyi. Iwenso musiye. Musiye amene. Usati ndipo ndamona ngwa zinjoyi ningoja basi kena kondizivi. Akachulusa zochula kwambiri uziwe kuti mkazi uyu ndi wochulukira. Mamuna so akachulusa zolonjeza uziwe kuti mamuna uyu sali bwino. Ndiye tichenjere. Focus ikhale kudziwana khalidwe basi. Makolo akhale busy ndithu kupanga ana abwino kuti pamawa anaja azathize kutembenuka nkwasama iwo. Usati iwo azakhale osamala nawo mpaka kalekale ayi koma anaja azatembenuke kumasamala no iwo. Fa ukamadzala chimanga umafuna kukolola. Ndi tikaberekana kukolola kwake ndikutithandizaso ife tomwe tikakula. Ndi zofunika khalidwe labwino mbali zonse. Mamuna akhale ozichepesa ayang'anenso kwa mkazi kuti kodi amakonda zosewera kwambiri, amakonda mabhikozi kwambiri, kumachuza kwambiri zinthu. Mkaziso ayang'anenso kwa mamuna kuti kodi amakonda kwambiri kulonjeza atawa ndi achubu kodi wozitamandira ubwino sazitanira. Mawu anga omaliza ndamene. Chabwino takamba zambiri kwa basi. Tikabwera ndepa kumakhala nkhani zonena kuti apa ndeti kutsitsimutsadi chikhalidwe kwa amene akufuna kutolamo ziwiri zitatu angathe kutolamo zimenezo. Tikambe choncho kunena kuti tapanga chiganizo kuti program yathuyi tizibwera nayo ndiye kuti lachitatu nthawi ya 8 koloko madzulo komanso ndiye kuti lachisanu nthawi ya 8 koloko madzulo pamene tizenda ndi ala Solomon. Kwa amene simunatipange follow tipangeni follow kuti nkhani izizi zitifikira ndithu tibwezeresenso chikhalidwe chathu. Kufikira nthawi ina ife tinene kuti mwakoma nonse.